James Riordan is anam dom, agus tá seo le Brú Theatre. Tá mé Scoil Sailearna ag obair le Cruinniú. So tá seo le hagála, agus tá ag obair le chéile chun scéile crothú a tarint amach, a gar amach, agus chur siúil na málaí sús le projector. Chéad é Scáthphuipéidí ná, just úsáidimid gnáfhopper, agus tarthaimid character éid nó set, agus an sin garmuid amach é, agus churmuid ar máda, agus bíam na daltaí á úsáid le solas. Is ólam le Cruinniú, tá siad ag géir go mbeidh na daltaí a lámh héin a chur isteach san cruthaíocht san cumarsáid. Tá siad an ná saoíochta úsáid mábhail tú gur bheith mar scríbhneoir tá spás agat is sin na dhéanamh mábhail tú gur bheith mar ceoltóir agus a bheith páirteach de fur an mór tá spás agat dit. Agus tá siad rilí ag bansult as smaoinemh a eicáil sús ar an mála mór agus an scéile eicáil ag chóir le ribh lucht fécinna.